Baru keluar rumah berantakan begini. Waduh, rame juga orang. Dari pagi sampai sore atau malam baru lihat. Saya ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sahabat-sahabat saya ini, Main Lenong, Bang Asal dan Bang Ali. Iya. Mau tahu nggak sekarang nama gue udah ganti Muhammad Hasan. Orang panggil Mat Kilet. Aduh. Gue punya anak dua, laki satu, cewek satu. Yang laki berumur 5 tahun, yang cewek berumur 3 tahun. Kasihan, mereka habis tinggal almarhumah ibunya. Makanya gua ajak mereka ke Sumatera. Iya, ngomong-ngomong, mana nih anak-anak nih? Wah, ini Iya, Be. Wah, ini. Be, mentang-mentang orang kaya, duit diceceran kagak diambilin. Oh, itu duit. Lah, emang apa ini? Ini kertas rokok. Nah, hilang, mentang-mentang kaya, kenapa, Be? Lu mana aja? Ayo di dalam apa? Masak buat babe, buat abang. Oh iya, masak apaan? Ada sih sayur kembung mah. Sayur kembung. Masuk angin sayurnya. Iya. Iya. Kenapa, Be? Nah, ini, gua mau tanya sama lu nih. Iya. Minggu-minggu ini kenapa ya abang selalu murung, bengong, makan kagak nafsu? Iya sih, Be. Ayo juga perhatiin begitu. Dia mau kawin kali. Kalau dia mau kawin, ngomong aja nggak, Bi? Iya sih, tapi nggak mungkin dah, Bang. Dia calonnya aja kagak ada. Nah, itu dia, dia mau kawin, calonnya kagak ada. Babe nggak tanya sama dia. Apa lu nggak pernah ngomong sama dia? Ya, kalau ayah tanya jawabnya nggak apa-apa, gitu mulu, Be. Enggak, kalau dia mau sekolah lagi, mau kuliah ambil S3, S4, S5, babe sekolahin. Ya, Babe nanyain sendiri deh sama orangnya. Terus sekarang coba lu panggil dah, abang lu. Bang, Bang Rohiman. Ini dah, Bang. Dipanggil sama Babe. Apa sih, Bang? Sini Rohiman, babe mau nanya nih. Iya. Gua perhatiin minggu-minggu ini, lu selalu murung, selalu bengong, makan apa kagak nafsu. Apa sih yang lu pikirin? Beh, Babe kan tahu dari usia 5 tahun, Rohini 3 tahun, Rohiman benar-benar kan hidup sama Babe doang. Entah kenapa setiap Rohiman makan, tidur selalu teriaknya dan terbayang wajah almarhumah ibu, Beh. Oh, jadi lu kangen sama almarhumah ibu lu? Iya, Beh. Sekarang gini, Rohiman, lu makan makan aja. Lu mau ngapain aja ngomong sama Babe. Iya, Bang, jangan Jangan pikiran, kalau sakit sampai repot. Beh, namanya seorang anak ditinggalkan sama orang tua dari usia 5 tahun, apakah Babe kagak kangen sama sosok ibu? Rohiman sebenarnya kangen, Beh, pingin banget, Beh, pergi ziarah ke makam ibu. Babe juga kangen Rohiman sebenarnya, cuma kan Rohiman tahu sendiri usaha Babe, bisnis Babe. Iya. Kayak apa tahu, tamu-tamu Babe banyak. Jadi kagak bisa ke sono, belum sempet. Beh, kalau Babe mengizinkan, Rohiman ingin pergi ziarah, Beh, ke makam ibu ini hari juga. Jadi lu nekat juga mau berangkat sendiri. Iya. Iya, Be. Rohiman. Kan lo tau sendiri. Kalau lu jalan sendiri, mau jarak ke makam ibu lu. Lu tau sendiri, 3 hari, 3 malam, apa bisa seminggu itu perjalanan berhari-hari. Itu. Rohiman tahu, Be. Be, namanya seorang anak ditinggal sama almarhumah ibu. Setelah besar Rohiman nggak pernah namanya ziarah ke makam ibu. Apalagi sekarang Rohiman besar di tanah Sumatera. Rohiman kan ingin sekali, Be, pergi ziarah. Rohiman, bukannya Babe nggak kasih. Kampung Janis itu jauh, nggak tahu. Be, sejauh-jauhnya kampung, kalau niat seorang anak ingin pergi ziarah sampai ke lembrang lautan pun akan dihadapin, Be. Jadi tekadnya udah bulat nih, Rohiman. Rohiman udah bulat, Be, ingin pergi ziarah ke kampung, ke makam ibu. Ayo ikut ya, Bang. Lu ikut. Lebih baik lu di sini aja, Roy ini temenin Babe. Saya kan juga kangen sama almarhumah Mbak. Tuh, lihat anak lu nyawer tuh. Anak lu nyawer tuh. Ya, lu nyawer ke malu ntar juga buat lu juga beli susu. Saya juga. Makasih ya, Bang Aka. Ya, Roy ini. Iya, Bang. Kalau memang lu kangen sama ibu, lu mau ngikut sama abang, abang sih kagak mau ngelarang. Tapi Be, apakah Babe mengizinkan ayah berdua berangkat, Be? Boleh ya, Be. Karena ini kalau lu ketemu abang lu, Babe mau siapa? Be, Babe kan udah punya kerjaan, tugas Babe juga banyak, Babe jarang pulang. Makanya ayah narahin ini pergi, Be. Kalau emang tekad lu berdua udah kangen nih udah lihat tuh, Babe nggak senang. Cuman Babe cuma pesen, perjalanan ke kampung Janis itu jauh, butuh perjalanan, Iya. butuh waktu yang cukup lama. Sekarang begini, Rohiman, Kenapa, Be? Lu tolong jaga adek lu baik-baik Insya Allah, Be. di perjalanan ya. Nah ini Babe pesan sama lu nih, ada oleh-oleh peninggalan almarhumah ibu. Oh, jadi sebelum ibu meninggal, almarhum berpesan ada yang ingin disampaikan. Be. Betul. Apa, Be? Apaan tuh, Be? Cincin berlian yang dipakai selalu sama ibu lu. Tolong lu jaga, sesulit apapun, sesusah apapun, jangan lu pernah lu jual cincin. Insya Allah, Be. Kalau memang ini satu-satunya peninggalan almarhumah dan amanah, insya Allah Rohiman akan jaga dengan baik, Be. Ya gue percaya sama lu. Sekarang juga kalau mau berangkat, orang ini coba lu beres. Lalu siap-siap lah, Ya, ayo siap-siap dulu ya, Be. Bang, tungguin. Be, setelah ayah berangkat ke ziarah, Babe jaga diri di rumah. Kan Babe tahu sendiri, kagak ada selain ayah sama ini doang. Jangan mikirin Babe ya, Roman. Babe udah banyak teman, Iya. banyak saudara di sini. Nah ini, Iya, Bang, bentar. udah belum? Jangan lama-lama. Ayo, Be. Bang, sampai lupa saya. Kalau gitu Rohiman berangkat dulu, Be. Mumpung hari masih pagi. Sekarang mau berangkat, Babe udah nganter nih. Iya, Be. Kalau memang Babe tidak bisa mengantar, Rohiman berangkat dulu, Be. Udah, hati-hati jalan ya. Be, ayo berangkat Ya, ya. hati-hati jalan. Jaga ini ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bujangan lagi, nggak ada anak, nggak ada bini. Sebagai orang tua, ya gua cuma bisa berdoa supaya mereka selamat di perjalanan sampai tujuan temu makam almarhumah ibunya. Ya udah kalau begitu, gua masuk dulu. Pengen bertahan. Perjalanan itu dia. Roman-romannya apa bukan orang sini? Memang bang, saya bukan orang sini. Ngomong-ngomong dari mana? Kebetulan saya dari Sumatera bang. Dari Sumatera. Betul. Jauh. Nah iya bang, ini aja saya udah berhari-hari capek. Mana saya berjalan berkampung masuk keluar kampung. Oh, ada tujuan apa datang ke tanah Jawa? Kebetulan bang, kedatangan saya ke tanah Jawa ini ingin ziarah bang. Oh, ingin ziarah. Betul. Bagus itu. Nah, sekalian saya mau nanya bang. Iya. Apakah abang tahu di mana kampung Janis? Masalah kampung Janis mah. Parung, tolong jelasin itu. Oh jadi abang pengen kampung Janis? Betul bang. Bener bang? Berat, abang tahu dong? Ya tahu lah. Alhamdulillah, kalau kita Lah, emang tahu. tempat kita kayak di situ juga. Hah? Bang, benar abang tahu? Bener. Wah, bang, kalau emangnya abang tahu, boleh gak bang saya minta diantar ke kampung Janis? Kalau masalah diantar mah, masya Allah. Gue bilangin sama lu ya. Iya, Ini tempat perjalanan kita jauh. Jauh bang. Udah gitu tempatnya rawan. Maksudnya apa? Rawan pokoknya. Rawan kejahatan, rawan begal. Oh, rawan kejahatan, rawan begal. Betul. Nah, emang abang-abang ini siapa? Nah, Kalau abang mau nanya saya, Ah, siapa? Nih pimpinan kita bang. Ya, ya, lu asal tahu aja gua siapa. Gua sini penguasa kampung. Oh, penguasa kampung yang dalam arti seorang Seorang keamanan. Keamanan. Dari ujung kulon sampai ujung wetan, semuanya bagian gua. Nah, kalau bener emang abang orang keamanan di kampung sini, saya kan nggak salah bang. Betul. Namanya saya orang baru di tanah Jawa ini, ingin ziarah kampung Jalis kan kagak tahu di mana kampung Jalis. Kebenaran lu ketemu sama gua. Iya, makanya saya pengen nganterin sama abang di kampung Jalis. Nah, gua pengen nganterin tapi gua ngomong-ngomong ini belum tahu nama lu. Oh iya bang, saya Siapa nama lu? Saya Rohiman bang. Oh, Rohiman itu Ini adek saya Rohini. adek lu. Betul. Rohaini. Rohini. Ah, kalau emang lu minta dianterin sama gua, Ah, tenang aja, pokoknya aman. Bener aman ya bang ya? Aman, Ya, benar. tuh Rohini. Tapi gua sanksi Ya, kenapa bang? dengan keadaan pakaian lu kayak begini. Ini bisa mencurigakan, bisa mengundang warga-warga kampung. Waduh, Maksudnya mencurigakan warga kampung? Ini bang, maksudnya begini bang. Ya, gimana bang? Kalau abang pakaian kayak begini, Ah? yang ada mengundang kejahatan. Nah, maksud gua begitu. Oh, Ah, alangkah baiknya abang ganti baju. Nah, dengan pakaian rapi seperti ini, rawan begal mengundang kejahatan. Betul bang. Nah, saya harus ganti baju. Iya, ganti iya. baju. Kan baju-baju yang saya bawa sama bang seperti ini. Nah, bang, abang nggak usah Tenang aja. khawatir. Ya, Baju udah gue siapin. Kalau abang mau pakai, pakai. Nanti abang ganti baju, nah kita anterin bang. Nah, oh, berarti saya harus berpenampilan seperti orang kampung. Seperti orang kampung. Setelah udah orang kampung, itu tidak ada kejahatan. Ya, mengurangi, Ya. mengurangi kejahatan. Oh, mengurangi kejahatan. Iya. Tapi bang, itu gubuk tempat siapa? Nah, itu gubuk gua. Nah itu buku kita. Di situ ada pakaian yang gua pakaian gua sehari-hari. Oh, jadi saya ganti baju pakai pakaian abang di gubuk itu. Betul. Coba deh lu ke belakang. Ajak aja lu. Kalau mau lu gua anterin, lu ganti baju. Eh, jangan nganterin, ini kan adanya perempuan, abang kalau mau nganterin ganti Lah baju. kagak, maksud gua lu ganti baju lu udah ganti Oh. baru gua anterin. Jadi saya harus ganti baju dulu. Iya. Buat saya ada bang. Ah, Ada kan, Bang? Benar. Ya udah. Pakaian ini gua ada. Oh ya udah kalau gitu saya ganti baju dulu bang ya. Iya iya bang. Tungguin ya bang. Lu kata Eh, Bang, sini lu. Yang nyender aja kayak kue. Ya, bayaran mau banyak, pecah jauh gak? Ini mumpung lagi ada kesempatan. Ah. Itu dia, pernah kamu pintar. Tenang aja, kan begitu. Jorojok. Biar kita lagi makan enak lagi. Sudah lama kita nggak. Orang jauh, tolong. Maklum orang sebelah. Alhamdulillah, tuh ya Allah ya Rob, syukron, syukron, syukron. Lah ini mana gua? Iya, biarin. Saya nggak habis lama beranak. Lah bener, udah, lu aman, pokoknya aman bener-bener. Gua jamin. Nah, betul. Gembolan biar abang yang megang. Kita amanin. Kalau nih hilang gembolan abang, hilang satu, saya ganti 10. Hilang satu, abang ganti 10. Ya, kalau hilang 10, saya ganti bang 100. Kalau hilang 10, abang ganti 100. 100. Tapi dijamin yakin aman lah. Pokoknya dijamin aman, pokoknya ntar lu balik udah ada lagi tuh barang. Taruh lu mikir, gue diskusi dulu sama adik gua. Sini gue ini. Ya bener aja. Gimana? Ini barang kita satu-satunya. Nah, iya sih. Cuman kalau pas lihat dia kalau pakai begitu bisa kita rampok. Eh, tapi aku percaya modelnya begitu. Tenang aja. Abang pengen tahu dulu percaya nggak percaya. Itu demi nyawa kita sih. Ya udah dah, ini ikut abang aja. Udah awas. Bang. Ya. Tapi bener ya. Ya bener, lu kagak percaya sama gua. Saya udah begini, ini saya saranin abang titip. Iya, saya nggak ada Gua lagi. titip ini pokoknya aman. Ya udah, bener ya. Lu dengar apa kata si Barong? Iya bang. Ya kan? Nah, tapi bener dijaga ya. Gua jaga. Soalnya ini barang-barang perabotan bekal saya dari Sumatera kemarin. Gua tahu. Iya. Tenang aja pokoknya aman. Iya. Nah. Tapi jangan di kemana-manain. Ya, iya kagak di mana-mana pokoknya. Soalnya kalau ini hilang kagak ada lagi saya. Tenang aja aman. Lu kagak percaya sama gua? Kan baju saya di sini semua. Buset. Lu mau ngasih apa kagak sih? Saya setengah hati, bang. Ya berat sih. Ya tapi benar ya. Lu mau nyampe buru-buru. Iya. Ayo udah kasih. Kasih lama amat. Ayo gua antarin. Hebat banget. Taruh lu. Udah bang. Barong, Kalau gitu berarti kita boleh-boleh jalan ya. tenang aja. Cepet-cepet. Barong, Barong. Biarin kita percaya. Nah ini buat keselamatan kita. Tungguin gua di Kita pertigaan. kenapa? Iya, gitu ikutin dia aja ya. Berangkat lu duluan. Namanya juga amanah. Lah, ayo bang kalau gitu. Saya udah siap banget. Bang, kita udah. Lah, bang, ini apa mulanya bang? Bang, Lu teriak, copot batang leher lu. ya. Abang bilang kan mau ngamanin bang. Teriak, kalau teriak, patah bang. Iya bang. Ya elah. Bro ini, gua kata juga apa? Mumpung masih ada, kita uber aja ayo. Hasil juga kita rupanya. Hah? Orang seberang tolol. Hei, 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 hei. Capek gua lari-larian mulu. Berhasil bang. Coba deh lu buka. Makan enak. Kita bagi-bagi. Dan dia jangan bodoran. Apa itu? Bang, Weh, lu berdua rupanya. depanan ada kabel tuh terlibat. Bang, Hah? abang bilang dengan pakaian seperti ini, pakaian rapi itu mengundang kejahatan. Iya, Bakal ada perampokan. betul. Setelah pakaian ini, itu tidak ada kejahatan. Tapi saya bawa barang-barang, kenapa abang yang bawa lari? Yang namanya di wilayah gua. Jangan kata orang, kebo aja bayar pajak. Oh, jangan kata orang. Kebo aja bayar pajak. Nah, ini lagi lu dari orang seberang. Saya sebagai orang kecil, Bang. Nah, Ibarat kata kalau sepuh injek, dia juga pasti bakal ngegigit, Bang. betul. Saya akan kembali ambil tuh barang-barang. Oh jadi lu mau ambil kembali barang lu? Ya jelas, Bang. Airborne, lu urusin ya anak muda. Deh, anak muda. Iya, Bang. Lebih baik lu ikhlasin itu, Bang. Ikhlas. Bang, abang kan tahu. Niat saya, tujuan saya ke kampung Janis ingin ziarah ke makam orang. Gua tahu. Kenapa abang menipu dan ngerampok ke bawa lari harta saya? Eh, anak muda, lu nggak usah pakai ngomong begitu depan gua. Karena emang itu kerjaan gua. Bang, kalau abang mau kerja, mau hidup enak, mau duit banyak, abang kerja kembali ke masyarakat, Bang, bukan ngerampok. Eh, nggak usah lu ceramain ke orang tua, gua ceramain gua gede apa kepalanya lu lagi. Bang, sebaiknya abang kembali itu barang-barang saya. Lu tetap keras minta tuh barang. Yang jelas karena punya saya. Eh, saudara, sebelum malaikat maut yang nyabut nyawa lu, Nirbon yang bakal nyabut. Keras. tidak punya siapa-siapa lagi di kampung ini. Sebaiknya kita tinggalin tempat ini, kita berjalan kemana kaki kita berjalan. Ayo, Rohini. Alhamdulillah banyak juga ya penontonnya. Ya ampun, ya ampun. Ya Allah. Buka warung bertahun-tahun kagak ada kemajuan. Bang. Abang. Bagi dua, Bang. Ya, Ya elah, lu hari gini masih agak ngerem aja lu. Ntar dulu. Aduh. Gimana lu mau kaya, Bang? Ya, masih molor ini. Ya ampun. Ya ampun. Gak punya laki udah tinggal ruginya doang ini mah. Ada apa? Ada apa lagu lu ke orang kaya. Nih warung belum dibuka, Bang. Wah, iya, gue lupa. Aduh, dari dulu ya. Ah, alah. Gua mau nyari jurang di sini yang deketan mana ya? Pengen gua prodotin aja ke jurang. Masa lu tega banget sama gua? Ya lagi lu, gua mau tinggal ruginya doang dapetin lu, Bang. Wah, ruginya doang. Dulu gua masih ganteng lu. Wah. Ya dulu. Sekarang aja. Mana sih di warung? Anak lu mana, Bang? Ada lu anak gua. Ya elah, bukannya suruh benah, Bang. Kita mah ngerapin ini dari pagi, Bang. Nih, gua lewat. Dari kamar itu masukin. Ah. Ya, emang kelakuan lu sih, Bang, kelakuan itu sama kayak lu. Eh, barang dikit ya. Udah panggil ya. Panggil ya, Bang. Nah, diri aja dia lupa. Nih, Iya, Ben. ini. Aduh, lu makin. Eh, kelakuan. Masa ditaruh di kagak lihat apa? Pagi-pagi lu ngapain? Di dalam ngapain? Gorengan ya. Lu bener di dalam ngerapiin gorengan? Iya. Kata babe lu lagi tidur aja. Emang lu dia bohong banget. Salah dong berarti ya. Dia tiduran siapa? Salah lihat kali. Wah, Udah lu beresin dah. Iya, bangun ke gorengan. Bang babe lu kerjaannya. Kayaknya dari kemarin ya. Yaudah. Dagangan kita. Iya neng, iya neng. Iya. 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 Dari kemarin. Nah, makanya udah tahu sepi. Lu kudu rajin dong, Bang. Ya kan udah rajin. Bebenah. Kenapa? Lu benah mulu. Giliran gua suruh bebenah, lu bilang sakit pinggang. Ntar apa lagi yang sakit? Maklum, gigi gue kagak ada. Iya, Bang. Lu makin cakep aja. Iya lah, Abang. Abang kalau muda, abang kalau gedean dikit ganteng, ini anak siapa ya? Ya, ini gorengannya nih. Oh Iya, iya. Iya, ke dalam dulu ya. Iya. Ya, ngomong-ngomong gak ada ngopi ya. Iya lah, Bang. Boro-boro, Bang, kita mikirin begitu. Kita lagi rungsing aja mikirin utang. Gimana itu? Sama juragan. Oh, no, apaan lu? Apaan? Oh, no. Lah tuh, ada yang merah, ada yang kuning. Bang, kita lagi ngomong ini. Iya. Ini abang Itu cantik. rumahnya ada apa? Siapa itu, Bang? Ada lapar, saya haus bang. Ya Allah. Modelannya begitu amat, Bukan lu Bang. doang, abang Baru juga kita lapar. penglaris. Lu tahu kita udah gak punya duit mau beli pakai apa? Makanya. Iya. Ya, Ya, abang kan bingung jadinya kalau lu lapar kan udah abang bilang lu jangan ikut, di rumah aja sama babe. Lu malah ngikut aja. Maaf, Neng. Abang dari mana ya ini? Eh, lu mau kemana Roh ini? Buset nih anak. Bang, ini siapa? Ini adek saya. Adeknya. Nih, warung kopi ya, Bu. Iya. Waduh, emang nggak mau kayak belum ngopi. Belum makan. Gue ketok di tembok daripada gue nemplok sama lu kayak di beduk. Eh, Bang. Ah, bang, Eh. masa gue dikata kayak beduk, bang? Emang Sekarang lu kan di atas ada beduk tuh cicak nemplok, sama aja gue nemplok di beduk. Ya lu ngapa mau nempok di gua? Ya bukan guanya ngapa mau, lu kenapa maunya di bawah? Coba lo jajan lah. Berapa? Kayak 10. Bukan 10. Ini Nih. ngomongnya gimana ini? Ini makanan berapa hari kok begini sih? Ya lu sembarangan lo kalau ngomong kayak pintu kagak ada engselnya ya. Nah ini Sembarangan aja lu, orang baru digoreng sama anak gue. Mas, baru digoreng udah tahu udah berapa hari tuh udah ada ya elah ada keplek-keplek tuh. Itu ngapain itu adek lu? Sakit perut, bang. Oh, kan ada bilang basi nih, jangan-jangan nih makanan basi. Bang, dia mau ajak berantem sama kita. Barangan baik. Lu kecebur di mana? Ada WC, ada jamban, ada mulas. Gue ingetin, pintunya rada ditendang dikit ya. Udah, udah, sono. Ya ilah, Eh, bayar 2.000 itu. pengaruh. Lagi bapak sama ibu makanan basi dijual. Eh, Kang, lu jangan sembarangan ya, tadi bilang makanan basi. Ya, lu tau Nah itu ada siapa sakit perut? Lah gua mana tahu, ada lu aja kali perutnya kagak pantas sama masakan gua. Bukannya kagak pantas nih, ada kulit gorengannya dia nggak mau. Ya lagi kulit gorengan lu makan. Eh, gorengan mana ada kulitnya? Nah lu kan itu tuh. Ini kalau kagak pakai baju mah tempenya doang. Iya. Ya namanya juga itu goreng tempe. Makanya main mah pinter-pinter yuk. Bego-bego. Eh. Ini gorengan, bukan gorengan. Mana gorengan? Itu gorengan. Mendingan juga borok. Lu lagi bang. Nah, ini ngomong-ngomong adek saya lama nih. Nah, lu. Jauh kagak nih kampungnya, WC jambannya. Eh, orang jambannya deket di belakang situ. Coba saya lihat. Dia kabur bang, dia kabur. Eh, mana lu? Eh. Lah kemana ini? Eh. Lu mau kemana lu? Hah? Gua cegat di sini ya. Gua cegat. Nah, Eh, apa? Nah, Kalau saya nggak kepleset nih benar-benar kepleset licin. Ini kuping gua bagaimana ini? Kuping gua bisa merosot. Udah lu. Bayaran gua cuma gocap. Jatuhnya dia bisa berdua. Lagi panitia Bang Ipin gue bilang jangan pakai karpet, pakai karpet. Udah nih karpet atas, staples mulu. Tangan gua sampai berdarah buset. Yang di pinggang nancep. Makan tuh mata pencarian lu. Emang dari dulu begini yuk. Gua kalau kagak begini mah kagak makan. Mana gua ditimpa genteng. Gua jatuh lagi. Nggak mau tahu panitia. Bayaran gua naikin. Udah pakai genteng kagak ngomong-ngomong, pala gua sampai benjol. Buset, yang ipanya juga cenderang lagi. Wah. Ini bapak saya ini. Tunggu, tunggu. Ini. Eh, Ayo buruan. Ayo. nyawer pakai gocengan alhamdulillah. Nih Be, kebanyakan nih gocengan kemarin 200. Bapak saya itu bang. Dinda, ya kayaknya baru sekali lu jeledah. Coba dua kali lagi lu jeledah. Kayaknya kaya lu Dinda. Kaya kan? Nah, ini jadi berapa? Oh, buat urut. Ayo. Lagi. Lagi, Bang. Lagi. Mana lagi? Enak banget. Nggak sia-sia kan lu? Nggak sia-sia ngejeledah lu. Udah, lu demen bener. Aduh, ya. Apa-apa? Gua mau ngomong dulu. Eh, Lu udah dirapiin belum? Capek. Udah dipikirin? Ngomong kagak capek gue. Tenang, panitia lagi mikirin. Panggung napa bayar makan? Sekarang gimana lu, ha? Udah kelakuan lu ketahuan kan? Lu kalau kualat sama orang tua begitu. Sama orang tua. Iya. Ya, dia gua percaya kalau lu orang tua buset yuk. Gua kagak mau punya orang tua model kayak lu. Gua kedinginan pendampingan gua habis. Aja, biar nanya kayak anak bebek, biarin aja. Jadi gini Bu, Nah, bukannya saya kagak mau bayar. terus Kebetulan saya memang dari jauh ingin berziarah. ada yang jelek, ada yang hitam. Terus niat lu gimana nih? Ya, saya di sini hanya berdua doang, Bu, nggak punya saudara. Duit juga kagak ada. Jangan kata untuk ongkos buat makan saya nggak punya. Ya, Bang. Di sini aja dulu. Iya, yang perempuan biarin di sini. Iya. Kerjaan. Tapi jangan lu satronin tiap malam. Satronin lagi. Nah, lu kan biar laki-laki datang. Terus Ya, saya juga bingung harus kemana lagi. Tidur juga saya ke jalanan, ya jalanan di kebun, ya di kebun berdua. Ya Allah, siap benar ya. Ya udah Neng, lu mau kagak tinggal di sini? Biarin abang lu cari kerjaan. Lu di sini bantuin gue. Ntar ayah ngerepotin bang. Kan lu kerja di sini hitungannya bantuin ya. Kalau gue sih namanya gue juga punya anak perempuan. Gue kasihan liat lu kayak gitu. Biar temen ya. Berangkat sih nggak apa-apa ya bang. Jadi ini nih. Mau Ya udah, Dinda lu ganti aja di dalam sana. Ibe, Teh, Ibe, ya ilah. Lu jauh amat kayak dapur sama depan, kayak kita mah deket, ngapain jadi kayak beda kelurahan, lu jauh bener. Ada apa sih ngomel-ngomel mulu dari tadi? Nih, tuh, nih jadiin saudara lu, anterin deh ke dalam. Dapat dari mana? Eh, dapet dari mana? Tadi ada kucing nih berebutan, lu pisahin, lu ambil. Barangan amat ya. Jadi saya boleh nginep di sini. Boleh. Boleh. Ya, kalau memang saya ibu sama bapak, ngomong-ngomong ibu sama bapak siapa ya? Ah, saya Samin. Saya Pelindun. Ya, Pak Sama Indun. Ibu Indun. Iya. Sama orangnya. Jadi emang kalau emang yang Pak Amin mengizinkan saya tinggal di sini, Iya. baiklah saya titip adik saya. Iya. Saya ingin pergi nyari kerjaan. Sumpah mak saya udah dapat kerjaan, saya balik jemput adik saya pulang ke Sumatera. Iya, dah. Oh ini, Gua doain lu ya. jaga di sini. Lu yang rajin, lu bantuin dah Pak Amin sama Bu Indun. Ingat, iya, abang mau pergi nyari kerjaan, mudah-mudahan aja dapet. Ya. Ya iyalah, masa kemana lagi ini? Iya. Iya bang. Hati-hati ya. Hati-hati. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi Jatuh wabarakatuh. lagi ngapa? Sakit. Ya udah dah. Ayo ke dalam nih Mak. Iya. Soalnya Ya ke dalam Kak. saya basah. Angin. Nih. Ayo dah kerja di bawah. Tutup aja dah ya. Biar rame juga ya. Ya, Barnas namanya Ekenteng Muda sebutannya. Barnas menjadi seorang keamanan di rumah Juragan Batiar. 14 tahun menjadi seorang keamanan. Enteng-enteng berat. Entengnya kalau nerima gaji, beratnya kalau ketemu rampok ataupun begal. Ya, baik. Sebelum tengok pekerjaan, gerakin tangan, apalah jadinya. Baik. Kirain. Pak, udah, Bang. Nggak salah nih. Lagi. Belum. Assalamualaikum. Capek, Bang. 2 malam, 3 malam gak tidur, Bang. Jayatin. Bang, ini mundur-mundur lagi nih. Ya emangnya ini Bin. Iya. Lu ngerjain gua, Bin. Emang. Ayo mampus nih lu. Lu ngerjain nih udah 3 malam gak tidur nih. Enak itu. Enak apaan? Bagi dua tuh. Apa bagi dua? Tidur 3 malam mah enak. Apaan enak? Tidur. Kagak tidur. Bagus. Bego lu, orang kagak tidur bagus. Emang kenapa namanya? Begadang. Begadang. Iya. Mantep. Mantap apanya? Itu kan dagang ada. Begadang, Bang. Oh, yang lagunya Mansur. Bego. Begadang. Oh, begadang. Iya. Iya. Penonton, pada sehat ya? Alhamdulillah, Abang Bang. Empok. Coba kalau nggak sehat, Bang, nggak nonton nih. Iya. Emang ini mah. Apa, Bang? Iya, kalau sehat mah enak, coba kalau sakit.